Bakunzi b'ikiganiro Menya Nawe Ibyo Yesu Yankoreye, ndabasabira ngo Umwami abaganze, abayobore, Umwami abategeke, Umwami wacu Yesu Kirisito abayobore, ababere Imana amajana amazi. Dusangire aya majambo avuga ngo: "Ninde muntu w'umuhanga yobaza ivy'ejo atari Imana yacu? Ninde muntu w'umuhanga yobaza ivy'ejo atari Imana yacu?" Aya majambo atuma mu byo dupanga dushira Imana imbere, atuma imbere y'uko tugira ibyo dukoze tubanza kubisengera, tukabishira imbere y'Imana kugira ngo Imana abe ari yiganza. Muri Yakobo igice cya 4 avuga ngo, umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 17, ndasoma, avuga ngo: "Umve rero yemwe abavuga ngo uyu munsi canke ejo tuzoja mu gisagara c'intaka, tuzomarayo umwaka, tudandaze turonke inyungu, ariko mutazi ibizoba ejo. Ubugingo bwanyu ni nk'iki? Muri umwuka uboneka umwanya muto, ugahava uyongayonga. Ariko mwari mukwiye kuvuga muti: Umwami wacu ntiyabikunda. Ariko mwari mukwiye kuvuga muti: Umwami wacu ntiyabikunda, tuzoramba kandi tuzokora dutya cyangwa dutya. Yamara noneho mwirata ukwihayagiza kwanyu. Ukwirata kose bene uko ni kubi." Ukwirata kose bene uko, mwihayagiza, mwirata ukwihayagiza kwanyu, ukwirata kose bene uko ni kubi. Nuko uzi gukora iciza ntagikore, bimubera icyaha. Nuko uzi gukora iciza ntagikore, bimubera icyaha. Imana yo mu ijuru ibahezagire, Imana yo mu ijuru ibazigame, Imana yo mu ijuru ibatabare, Imana yo mu ijuru ibakikuze nk'Imana y'ubushobozi. Mugire umugisha w'Imana. Amen.